433. En podcast fra Bodø Glimt. Det jo ikke ferdig! Er det mulig? Se på Bodø Glimt! Jeg elsker dette fotballaget! Ulykkelsen er total og pakket! Altså, det 6-1! Kuler av med fotball! Rundspillet! Ulykke! Pilleriste! Laget til Jose Mourinho! Og han kommer ikke til å dra fort nok fra Bodø! Ja, igjen, hjertelig velkommen skal du være til Bodø Glimt. Jo, takk. Du, før vi satt i gang, det har vært noen spørsmål fra folk om navnet ditt. Mm. Tenker at, kan ikke du fortelle oss hvordan du uttaler navnet ditt, så er det styrt av en gang for alle? Jafet, sies det. Jafet. Ja. Jafet. Seir. Seri. Jafet Seri. Lase. Seri? Ja. Ok. Ja, fint. Da har vi det. Jafet, du har fått vært en dag i land med Bodø Glimt her, dine nye lagkammerater på trening. Hva er første inntrykket dette av dine nye lagkammerater og den nye klubben din? Veldig bra. Jeg fornår, at vi har allerede trenet med laget nå. Det var det, jeg var litt spændt på. I går var en forholdsvis lang dag, så det er dejligt at komme ud og blive bedre kjent med dem alle sammen. Det tager selvfølgelig noget tid, men det er en god mulighed hernede på træningslejr at komme tættere på folk. Det er meget, meget intens, når man er hernede, så det tror jeg er til min fordel. Ja, har du blivet taget godt imod? Det synes jeg dengang. Jeg synes, folk har været vældig flinke og åbne. Mm. Du, du sa i går, da vi pratet i lag, at du veldig gjerne ønsker at blive Bodø-Glimt-spiller. Hva er grunden til det? Jamen, det er med de seneste års historikker og udvikling, der har været i klubben. Både spillemæssigt, men også den måde, de har udviklet spillere til større ligaer end den norske. Jeg synes, det er et ekstremt spændende projekt, hvis man kan sige det sådan. Bodø har i gang med. Spiller ja, underholdende fodbold og vinder samtidig kampe. Så jeg synes, det var meget tiltrækkende. Mm. For din egen del som fotboldspiller, hva er dine ambitioner i Glimt? Først og fremmest er det at blive bedre kendt med hele laget, komme tættere på alle, og så derefter at spille en masse kamper. Og så må det endelige mål være at vinde Eliteserien igen. Det har jeg ikke prøvet, men det har resten af laget, så det kunne jeg godt tænke mig. Mm. Du spilte 7 kamper for Brann i Eliteserien i fjor, og så var du vel ute. Du hadde en operasjon, hvis jeg ikke tar helt feil. Synger at du var satt ut av laget en periode, og det er sesongen for Brann, det endte med et nedrykk og en tung sesong. Sånn sett, hva slags erfaringer har du tatt med deg fra det oppholdet i Bergen og inn i det du nå skal gjøre i Glimt? Jamen, først og fremst så var det liksom å komme til en ny kultur, å komme til et nytt land. Det var liksom det første man lærte da man skiftet. Og så det med å virkelig spille hver kamp og mærke der er noe på spill. Før jeg kom til Brand, der startede de ikke sæsonen særlig bra, og der kan man se, hvad det har betydning, hvis man ikke starter sæsonen særlig bra. Så det med at jeg synes, der var en stærk vindermentalitet, selvom vi ikke vandt særlig mange kampe, så var der et forsøg på hele tiden at vinde, og det synes jeg er meget lig det, der er her. Så det handler først og fremmest om at vinde kampe. Mm. Du nevnte også for meg i går at de i Brann omtalte deg som en midtstopper som spilte sånn som midtstopperen spiller i Bodø-Glimt. Kan du fortelle litt om hva slags type midtstopper du er? Jeg er en spillende midtstopper, der godt kan lide at være med til at påvirke og præge det fremadrettede spil, når det er offensivt spil. Og derudover sætter jeg en stor ære i at forsvare eget mål. Så ja, det er nok sådan, jeg er. Mm. Trygg med ball i benene og glad i å gå fremover i banen, da, regner jeg med? Ja, i den grad. Jeg tror ikke, jeg har spillet mange kampe før. Der var mange fra Brand, der sagde, at jeg mindede om midtstopperne heroppe i Bodø. Så det er jo ja, meget pushy, jeg sidder her nu. Mm, da høres ut som at det er en veldig god match. Da. Kan du fortelle oss litt om hvem du er utenfor fotballbanen? Da? Hvem er du, og hva liker du å holde på med? Jamen, jeg er meget stille og rolig gutt, tror jeg, nede på jorden, og stille og rolig nyder at se fodbold og træne og være i klubben længe og arbejde der, men også at trække stikket lidt, når man kommer hjem.
Jeg er i gang med en uddannelse inden for lederskab, og så er jeg i gang med at studere fransk. Så det ligger, og så ser jeg en masse fodbold rundt omkring i verden. Din far er fra Elfemerkysten. Mm. Du sier du studerer fransk. Du har aldri bodd i Elfemerkysten selv og snakket da heller ikke fransk fra før? Nej, jeg har snakket lidt fransk med min far, men jeg kunne godt tænke mig at lære det flytende. Jeg synes, det er et fint sprog, og i og med, at min far kommer fra Elfemerkysten, så er det jo givende, hvis jeg en dag skal ned og besøge Elfemerkysten og kunne sproget. Og så generelt, så har jeg en interesse for sprog. Danmark er jo et, som vi vet, et ganske flatt land. Nå skal du flytte til Bodø. Der er det fjell og sjø og dype daler, skal jeg si. Er du glad i naturen å være ute og bevege deg på den måten? Er du en bygutt? Ja, det synes jeg. Det er i hvert fall blitt i høyere grad efter jeg kom til Norge. Jeg synes Bergen var en veldig fin by med flere forskellige fine fjell. Jeg har ikke været i Bodø endnu, men har været i Tromsø, som er lidt længere op, og som jeg synes var veldig fint. Så jeg glæder mig til at opleve Bodø by. Så er vi jo enige om, at Bodø er finere end Tromsø, selvfølgelig. Uden tvivl. Ja, det er bra. Du, vi snakket over i går om at du hadde pratet litt med Vegard Moberg, som reiste fra Glimt til Brann for bare en ukes tid siden, så du fått en liten uke med han på treningsferie. Gran Canaria. Hva kunne han fortelle om Glimt, som gjorde at du ønsket å reise hit? Egentlig ikke så mye annet enn det jeg visste i forveien, at det var en familieklubb, som er åpne og god til å ta imot nye spillere, men samtidig stiller ekstremt høye krav til trening og kamper. Ja, og så kjente han jo spillergruppen ganske bra, så det var rart lige å få et innblikk i hvordan tingene foregår. Og hvordan folk er som typer. Mm. Så det var ikke noe Moberg sa som gjorde at du ikke fikk lyst til å reise hit? Nei, tvert imot. Ja, det er bra. Før du reiste til Bergen, så du har vært en del rundt i forskjellige klubber som ungdomsspiller, juniorspiller. Men Midtjylland var liksom din første proffklubb. Det er også et bra lag som spiller på europeisk nivå. De er også med i Conference League. Fortell litt om tiden din i Midtjylland. Jeg dro til Midtjylland da jeg var 15 år. Flyttet hjemmefra og flyttet derover. Og startede på deres akademi. Og spillede G17 og G19 der. Og havde en masse gode år der. Hvor vi også vandt guld i de respektive rækker. Og spillede noget Youth League og kom forholdsvis langt der. Så jeg havde en god udvikling på akademiet der. Så da jeg var færdig som min tid som G19, der havde jeg et år på udlån i Brentford. Hvor jeg, kan man sige, var med A-lakket, men trænede med A-lakket og så spillede kamper for B-lakket i den periode, jeg var der. Og så kom jeg hjem og havde et år i Midtjylland, hvor jeg spillede mere og mere for A-lakket. Og var en del mere omkring der, og i den Champions League-periode, da vi var ude at spille Champions League, fik desværre ikke spillet der, men var med i truppen i de kampe der. Så alt i alt har jeg været virkelig fornøjet med min tid i Midtjylland. Det er et svært lag at komme ind på som ung spiller, og det var også derfor, jeg godt ville til Brand i sommer for at spille endnu mere og udvikle mig endnu mere som spiller. Men alt i alt kan jeg kun sige positive ting om min tid i Midtjylland. Ja, og det er, som du sier, altså, det er en stor klubb og vanskelig, sikkert, som du sier, for en ung spiller å etablere seg på det laget. Mm. Men det høres ut som du må ha fått en masse gode erfaringer fra den tiden der, da. Ja, det synes jeg. Vi har jo, eller i Midtjylland var der jo en masse forskellige kulturer og nationaliteter. Og dermed også en masse riktig gode fodboldspillere, som man kunne lære meget av. Selv de to midtstopper der var der, var vel ligaens to bedste. Som jeg følte, jeg lærte meget, meget fra, og de var begge to inde omkring landslaget. Så jeg tager en masse gode erfaringer med fra Midtjylland. Og den vinderkultur, der var i klubben, jeg synes på mange måder minder Midtjylland og Bodø egentlig meget om hinanden. Begge to klubber er i stor udvikling, og der er sket mange ting på kort tid, hvis man kan sige det sådan. Mm.
Og så var du i Brentford, sa du. Trente stort sett med A-laget, spilte kamper for B-laget. De er oppe i Premier League nå, så åpenbart det er også en stor klubb. Det må ha vært fint å kunne ta med seg som en ung spiller og få reise til England og spille fotball. Ja, i den grad. Engelsk fotballkultur er jo helt ekstrem. Og jeg synes, det var meget lærerigt og givende at være derovre i Brentford. Det er som første gang, jeg kom væk fra Midtjylland. Så det var... Det var sjovt at prøve noget nyt og opleve en anden kultur, og så spille mod nogle rigtig, rigtig gode spillere, og spille med nogle gode spillere. Og de gange jeg trænede med A-laget, var der jo ekstremt højt niveau der. På det daværende tidspunkt lå de stadig i Championship og tabte den afgørende playoff-kamp om at komme op i Premier League. Men der var ingen tvivl om, at det var mange af de samme spillere, der var der dengang, som stadig var der, nu når det er i Premier League. Så det er et bra lag, du trænede med? Ja, det må man sige. Det må man sige. Og nå er du kommet til Bodø/Glimt, også det er et bra lag, og her er det, du er medstopper, og det er rift om plassene. Marius Lode har gått ut, men Brede Moe er fortsatt, Marius Høybråten er fortsatt, og så har Isak kommet tilbake fra Tromsø, og også Sigurd Kvile er her. Så det er, dere er fem stykker som kjemper om de to plassene. Hvordan ser du på konkurransesituasjonen om stopperplassen i Glimt? Jamen, som en sund konkurransesituasjon. Det skal der være på de bedste lag. Jeg tvivler på, at der er nogle pladser, der er givet på forhånd, men jeg tror på, at jeg som spiller udvikler mig meget af at blive pushet af andre og lære de andre stopper og mærke, at man ikke er sikker på spil, og man skal spille til sit ypperste og træne til sit ypperste for at komme på lakket. Så det ser jeg egentlig positivt på og frem til at tage den udfordring. Kan du beklage andre positioner på banen? Ja, jeg blev egentlig hentet til Brand som højre bak. Men spillede kun et par kampe der, og så blev jeg rykket ind som midtstopper. Har spillet en del U21-landskampe som højre bak, og de fleste af de kampe, jeg fik i Midtland, var egentlig også som højre bak. Så det kan jeg også godt spille, men jeg føler mig, hvad kan man sige, bedst hjemme som midtstopper. Du trives bare som midtstopper, da? Ja, det synes jeg. Men er det midtstopper du føler, at du har vært hele veien, eller har du blitt omskolert med midtstopper etter hvert? Ja, jeg synes egentlig alltid, at jeg har vært midtstopper. Men så har jeg ofte spillet højre bak. Ja, og vekslet lidt mellem de to positioner. Det skifter lidt fra sæson til sæson. Hvis vi, jeg vet ikke hvor glad du er i å se fremover i tid og sånn, men nå er du her, du har skrevet en 4-årskontrakt. Hvor ser du deg selv som fotballspiller om, si, 5 år da? Det er svært å spå om, men jeg forhåpentlig spiller jeg i en top 5-liga. Måske Premier League er drømmen. Så det er jo det, jeg går efter, og forhåpentlig har jeg vundet nogle serieguld med Bodø til den tid, men ja, det er der drømme. Nu vet jo ikke vi, når vi sitter her da, hvordan det blir med Glimt skal møte Celtic om et par uker. Kan bare registrere 3 nye spillere, da kommer 6 nye inn, eller 5 nye inn i løpet av, unnskyld, 6 i løpet av vinteren. Så vi vet jo ikke om du får en av de plassene, det er vanskelig å se i dag, men hva tenker du om en så kort sesongoppkjøring, og at man om veldig kort tid skal ut i viktige kamper? Det ligger egentlig. For meg er det viktig å spille kampe, der gjelder. Treningskamp er en fin måte å komme i gang på, men det er noe annet å spille om poeng, og spille om noe der virkelig gjelder. Man kan si at det er første gang, jeg har en litt lengre preseason. Det har jeg ikke vært vant til i Danmark eller i England, da jeg var der. Så jeg foretrekker egentlig at bare komme i gang med at spille kampe hurtigt som muligt, så det bliver bra. Og formen din, den har du holdt ved like i vinter. Som sagt, du har vært på Gran Canaria med Brann. Du er klar du om du skulle få oppgaven i å spille mot Celtic? Ja, uten tvivl. Det er derfor jeg er her, for at spille kampe. Og Celtic-kampe tror jeg de fleste vil sige ja til at spille, så det vil jeg også gerne. Det er en stor kamp da. En stor stadion, bortekampen der, de fyller vel kanskje opp de 60.000 setene de har. Men har du noen erfaring fra, det er bra fotballkultur i Danmark også, du har jo spilt på store arenaer der også? Ja, det synes jeg. Jeg har spillet i Parken en enkelt gang, og har altid oplevet deres stadion. Der er ganske mange fans i
Danmark. Det var der egentlig også på Brandstadion, synes jeg. Der var også tryk på en gang imellem. Så det ser jeg egentlig kun frem til, og glæder mig til at opleve. 60.000 har jeg godt nok aldrig prøvet før, men det glæder mig til. Og hjemmekampen, da blir det 6.000 på Aspmyra. Det er så mange den stadion tar i en deilig Bodø-vinter. Jeg regner med at du gleder deg til å bli bedre kjent med Glimt-supporterne også. I den grad. De kampe jeg så i fjor, var jeg ganske imponeret over den støtte, der var til Glimt. Jeg så bortekampen mod Roma. Der var også ganske mange Glimt-supportere der, så det er klart, den glæder mig til møde. Jeg glæder mig egentlig generelt til at komme til Bodø. Nu går jeg direkte på en ny træningslejr, så det bliver ligesom, det er lidt rart, at man ikke rigtig ved, hvordan byen ser ud, eller hvordan stadion er, eller sådan noget, så det glæder jeg mig også til. Så alt i alt er der en masse ting at se frem til. Vi glæder os også veldig til at blive bedre kjent på dig. Igen, velkommen til Glimt, og tak skal du have. Jo, tak. Selvfølgelig.